Helo, a chroeso nôl i'r drydedd ar olaf o wersi piano digidol y Menter. Rydyn ni'n mynd i ddysgu can gyfan heddi, felly bach fwy o sialens i chi. Rydyn ni eto wedi cyflwyno 3 lefel o ddysgu ar gyfer pianyddion o wahanol lefelau chwarae. Mae'r bysellfwrdd heddi ychydig yn wahanol, gan ein bod yn cyflwyno nodyn newydd, sef B flat. Nodyn D yw B flat, sydd rhwng A B ar y piano. Fe ddechreuwn gyntaf gyda lefel 1 sydd ond yn chwarae nodau unigol ar y llaw dde. Lefel 2, lle rydyn ni'n cyflwyno nodau unigol ar y llaw chwith. Lefel 3, sydd bach fwy heriol gan ei bod yn chwarae cordiau ar y llaw chwith. Mae croeso i chi ychwanegu'r pedal hefyd os ych chi'n teimlo'n hyderus. Nawr dyma luniau mae modd i chi ddilyn o bennill lefel 1, cytgan lefel 1, pennill lefel 2, cytgan lefel 2, pennill lefel 3 a chytgan lefel 3. Nawr rhowch gynnig arni i chwarae ac ymarfer y darn yma. Pob lwc i chi a diolch am wrando.